Axzat a yaytma. Ma twaram ma lla yexza. Iɣẓer-ya ameqqran i d-yusin di Temsaman, iwdan i yeǧǧan wa ssinen ma yeǧǧa di Temsaman, deg iɣẓer-ya ameqqran, Ṭafičča, uqeccum ɣa, zdat lxir n Ṛebbi, nhar 26 zi ccher 3, nhar 15 yum di Ramaḍan, iǧan useggas, in ca Allah, ntenna zdat ixbar. Anẓa ijher, ijher nican a yaytma. Amcan. Tbarek Allah, tbarek Allah. Ya ɣa ɛini xmi ɣas tesbix. Tbarek Allah, ma ca Allah. Ijj n lkimmiya n waman. Teɛgab lxelq nḍafa. Ad tcum, ad tẓam ijj n lmechad. Yeɛni, ɣas nessijwa s kulci uca tẓam. Aqci a yaytma. Twaram a yaytma. Wa hiya wa tiwa. Wa lxir n Ṛebbi d ameqqran. Qawm axeccum ɣa. Ciggi aytmani. Ya Ṛebbi lbaraka. Zat abrid. Wa ikmir ɛam u neṣ. Wa d abrid waru xa. Ṣṣedq di tafḍiɛt nni teggen s uɣrum, teggen s imendi, ssaɛa-sen txucar. Ṣafi, raḥen ɣer ccɣel-nsen, jjan ɛibad Allah. Ma lxir n Ṛebbi, mecḥal deg umanẓer n waman, am ujran, iɣẓer iḥmer icetwa. Tbarek Allah. Tbarek Allah, ma ca Allah. Ssalamu ɛlikum. Aytma d suytma, ntmenna tirim mliḥ in ca Allah. Dayman lajwa n wenẓar zi Temsaman, nhar 26 zi ccher 3, ruxa ddura-nnex i ɣa neg ruxa in ca Allah. Wa ssinen mani, ana ḥamit nejmaɛ n iɣezran marra da di Temsaman, huwa qqaren-as iɣẓer ameqqran i d-yusin di tca uqeccum umɣar. Nnuqṭa-ya ta, d aysi temsigan iɣezran mani ma ḥaliyan aqi di kruna, ma mic ɛerq vidyu ssaqamanit, zis bac ad tẓam lxir n Ṛebbi, u taniyan bac in ca Allah ad nẓar iɣẓer n Cexmis, mi wi tcun waman malla. Faqa ya aytma, rɛabuna, tsemma bac ad tsemmi lanẓar iccat, ila ḥedd l'an, iǧǧa di tsaɛet ruxa, umin zi lefjar, rux tisaɛet, umin mecḥal tisaɛet, netta ɛad iccat. Umin di baxẓar tisaɛet ruxa, ad yexẓar di tilifun, baxẓar. Ruxa tisaɛet d 11:30 a yaytma. D 11:30, anẓar zi lefjar netta iccat. Famci ẓrim di vidyu qebri iɣẓer ameqqran, iɣẓer uɣebri iǧǧan itḥsab iɣẓer n Ḥziyem. Ɛemman s waman, aman-nni ruxa marra, mi ɣa msagan, msagan deg iɣẓer uxeccab umɣar i d-yusin di lǧamaɛa n Buḍina. Iǧǧa waǧbu yegguc xaf aṭas, can 4 saɛat, 20 daqiqa ya menni. Idan ma la wa nǧibu negwaǧ, nḥawel nisi cwiya n lajwa. Ṭumubil aqecṭax, maẓuṭ aqecṭayes. Bismillah, nẓar lajwa. Walakin qbel ma mic ɛerq kamira ṣṣan, nniɣ-awem lhadaf-inu waḥid, huwa nexẓa iɣẓer n Cexmis. Ma wi tcun waman malla, fa kruna mec twaram aqat tesseḥseḥ, lḥemdulillah, rus xiraḥ, taɛjact traḥ, lazma traḥ, rqusba mɛegnusa, aseggas abaṭri in ca Allah, rxuḍat in ca Allah, kulci d yiri mliḥ, lianna aytma wa ɣas bu ca n lɛudr, ad ssirin rxuḍat ttaman, nix ad ɛerfen ya ca n ḥaja di ttaman, awar lxir n Ṛebbi i itekken amya. Tamam, nruḥ nǧa nsewwaq, nẓar inat, itijariyin, nẓar inat, qqaren-ac wa ttiqa nẓa walu, hakada, hakada, hakada. Walakin ruxa nẓa aytma, ccher 2, ccher 3, yekka unẓar. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah, ijj nniɛmet n Ṛebbi temɣar. Ruxa nexẓa teqqim tekki di xca nẓa yegga cwiya ḥmi yisifsus cwiya ruxa, iccat d azdad. Anẓar iɣẓer n Cexmis mi wi tcun waman malla. Ssnen kma taɣ ccuma, wenni qat icɣun garanti lla tnaf. Ǧi ɛemma s waman, fi gebgeb s waman. Ma yemmi, ssnex min uktin d acu n jda nẓar. Ẓriɣ iɣẓer ameqqran da ɣer tnḍat mcegga. Lmuhim, inu maɛni, ijj n lxir n Ṛebbi d ameqqran. Ɛad aman temsazzar zi kruna. Voilà. Iɣẓer n Cexmis, yemken wa d iswa waman yemken mci. Tura mi waman mci ssit ggen malla. Tasen zi kruna taqdit. Iɣẓer n Cexmis aytma wa d iswa waman. Tura mu ččarit ṭṭa meẓyan. Ila li kan ɛdu d abrid wa di mi dan ṣewwa. Ana waf nqṣud-nnex wa d iɣẓer. Tura mi ma d isi bac nukki ta meẓyan tura. Nruḥ nɛerra-t-in wa yesɣa iɣẓer. Ad nɛezzun iɣẓer tiri, ɣẓer ṛbiɛ, ɣẓer ṛbiɛ. Muhim, uxum tkeṭṭax ca di vidyu ma yemmi mcan ṣewwaɣ-awem-t-id, ṣewwaɣ-awem-t-id. Ssenni ruxa, lwijha-nnex wa d iɣẓer ameqqran i d-yusin deg uxeccum, anẓar xci cwiya ḥmi yefsus ruxa. Walakin qa ikka xafi ca unẓar issuffa, igerz-ayi aɣilif. Xuffex s kurci aytma. Ncallah abrid iseyyeq. Zat kurci, twaram di kamira. Zat aytma. Cna mara siri d tijma. Issferḥ-aɣ nican. Lɛaḍim illa yesteɛciq aytma. Ikfa zi cukta lmanaḍir. Ya salam. Lɛaḍim illa ya salam. Zeɛma i d-iteffɣen zi ssuq aytma. Zeɛma. Tura ma la. Yeɛni, teffɣen-d si waman, tasen-d taqḍift. Twaram, iḥubaḍ-a ma isiggan waman, mara ɛemman. Lmuhim aytma, qqimet kidi, ad naweḍ ncallah iɣzar ameqqran i d-yusin di teqbict Uxecca Umɣar di Temsaman. Tura tjewwig cwiya lḥal mliḥ. Yalla aytma, qqimet kidi, mec ad nruḥ, ad nekkat zik ṣṣbeḥ. Ina la daɛi bac tismeɛ wad. Nwijah nxuwa ad Uxecca Umɣar ncallah. Mecḥal aman i ɣa zzat, niɣ tbarek Allah. Aman izeggaɣen. Aṭas iwdan aytma ḥmi tettwax aman, unẓar, yina ticcat unẓar, tegna-d ijj n ttɛliq. Rebda tegna-d. Aṭas, 90%. Xani yiwet tiluxa aman-nni, i d-ifkan aman-nni unẓar-nni, ma yetraḥen. Ma ɣas ncallah lbaraj, wa bu lbaraj aytma, ccin da di Arif, di nnawaḥi-ya, wa da bu lbaraj, maɛ lɛilm da iɣezran aṭas. Tamam? Walakin wa da bu lbaraj. Mustaqbalan, mara ggin lbaraj, qa ssiyasa n mec as-qqaren lbaraj aṭas, subḥan aytma. Lianna lbaraj ad jemɛen aman, nɛam, tsemma tira ɣas ijj liḥtiyaṭ ɛla ḥsab lazma n waman, maca ruxa muaxxaran, yeɛni, ijj lazma n waman. Walakin, ncallah, mara mustaqbalan ggin ncallah lbaraj di jjiha-ya, ad ggin di swadda mi tnejmaɛen waman, yeɛni, iɣezran, s kulci d-ikkan zeg tugzin, zeg yinat. Ad yiri ijj n lxir n Rebbi d ameqqran aytma. Wallah. Walakin ruxa ccin mustaqbalan wa mara ḥaliyan wa da ca. Yeɛni, qqaren zéro, anna wa da bu lbaraj, aman ttṣaren di lebḥer ḍeyyaɛen wa. Lmuhim aytma, ruḍ-ayi, ara mazal ɛawed xaṣ wax, bac ad d-teffeɣ vidéo d ameqqran, ana wa tɣa iɣzar direct, yalla. Aḥsen amcan aytma, azas nebda vidéo-nnex, umi d-newweḍ ɣer Uxecca Umɣar, zat ihuzizawt ya rbiɛ aytma. Huwa d lmenḍer wa xamanit, xsat aytma. Tbarek Allah, ma ca Allah, qcan uḍa da, tẓam ihuzizawt. Xzat, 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 iɣzar mec igga. Iɛemma, ruxa aman-nni i d-nṣewwa mara si acnac, mara da itnejmaɛen aytma. Ijj n lxir n Rebbi d ameqqran. Tura, iɣzar da isaman nican. Aqc jjiht-ina ɣirin di aydi mawjid aman wa. Walakin fi nefs lweqt aytma, ḥmu qqax rebda, yeɛni, ccemcana, Uxecca Umɣar, ṣaraḥa lminṭaqa tasebḥant, walakin aqc mani tissiyana. Zat aytma ruxa abrid, yalla ɛamun ṣṣiɣa ṣṣiɣa. Tafḍiɛt, ẓid tafḍiɛt-nni tegna ṣṣbeḥ f ṭanzis, aqc tusin tessasent taqamanit. Zat manaya, zat. اللهم إن هذا منكر. اللهم إن هذا منكر. Zat abrid, wa ikmir ɛam u neṣ. Wa d abrid wa ruxa. Ṣṣedq di tafḍiɛt-nni teggen s uɣrum, teggen s imendi, ssasen txucar. Ṣafi, raḥen ɣer ccɣel-nsen, jjin ɛibad Allah. Tarid sacek matalan s deuxième, neɣ s troisième, temsagaɛ deg bnadem da. Da rux da. Aqc nectuqi ɛay temsagaɛ kis deg bnadem. Netta bnadem ikka-d s iṭṭaw. Itazzert. Cek ma tadef da, ma teffeɣ da, ma traḥ dih, ma ina yemci saɛet. Yemci saɛet deg ruxa ma d abrid. والله العظيم إلا شيء يحز في النفس أنه txezzer lmenḍer am wisin dayes lmalayir n tenɛacin, zzbala, fi ḍarf ɛam u neṣ amec igga. Ma imi ruxa biṭun wa t-issers qennaɛ da, ad ẓeyyaɛen igwa, qec qa mec ggin dayes cwayɛat. Jjiht-in walu qa, ma ssiyac nj walu qa. Ha, mec twaram, ha. Zat manaya, ha. Zat, aqc rfus ibellaɛ, lguḍru ha yettac, iqtuttas. Ṣafi, lmuhim, nitni qa xedmen ccɣel-nsen, 100 sna zi 96, tanqiṭ n lguḍru da teqqim, temɛuccumen xas ɛibad Allah, ca iteffeɣ ssi, ca iteffeɣ ssi. Ma imi wa ssix, ma imi. Rxir n Ṛebbi iqc yarzeq-ax zzays Ṛebbi, iqc tḍeyyeɛ ɣar rebḥar. Lmuhim itsemma, wa ǧi sxarriq aytma. Dak tazi ccbaɛ. Ta d acenj. Mci gga ṭumubil uxa matalan, tawi-d cek tazdert ssa. Wa ǧi tazdert, wa tḥas deuxième, niɣ s troisième nnec, niɣ texḍer-d da. Msa gaɛ dik ṭumubil, teffɣeḍ ssa cek, teffɣeḍ ssa uxa matalan, ay dima wa, ha. Ḍaɛin tama ya wa, ha. Ḍaɛin neqreb. Mani ɛad deg-na trikulani. Ha, tsert dduq zda direct. War uxa, iwdan seqqan, wa darin lexbar, ṣafi, wani. Taqeggin abrid lguḍru, ṣafi, wani, taytcca, zamanay. War uxa lguḍru. A sidi, la ḥcuma. لا حول ولا قوة إلا بالله. Zat aytma. Yessar n Ṛebbi xsa. Ad naweḍ ɣar tqenḍart ruxa. Ad nẓar tina taqcict i d-igga da can cḥuḍ n baṭaṭa. Ad yesreḥ Ṛebbi. Ad nexzar tiɣza mci gis wadday. Mamec ana ma yella udfex. Ṣafi tsemma nnix min nnix ssa ruxa. Ana wa tiɣza nexzar taqenḍart mec tegga ma kint xas can waman. Ɛad tani ɣar tqenḍart kint xas waman itsemma nni xzar dayes. Aqawm aytma yinat, rɛras uxeccuma. Taqrem xas nɛannu mi di udfex ǧi yuẓaɣ. Wina ɣirin, wa cway. Aqawm ḍḍubar aytma. Ḍḍubar yessusem xsan. Igga cway lḥal ruxa, yisi cway unẓar. Mani wa tḥijix, ur mḍen wa tḥijix. Tura mi xza aman xebbaṭin ɣar rebḥar direct. Lmuhim aytma qqimet kidi. Ana wa teswaddi. Bismillah, aytma, mi sum dɣa bdi, xufi min ɛayni. Tbarek Allah, tbarek Allah, ya ɛayni, mi zi ɣas bdi. Tbarek Allah, ma ca Allah. Yejhel kimmiya n waman. Taɛgab dxel qenḍarta. Aqcum dxel, ad tẓam ij lmeched. Yeɛni, ɣas nessijwa s kulci uca tẓam. Aqc aytma. Awa ttkemmirent tiṭṭawin aytma. Wa ttkemmirent, tbarek Allah. Ij n ssar n waman. Inu ma ɛayni. Tlata aytma, zat. Rxir n Ṛebbi, ay teg tiɛura. Xas, xas siha. Araḥ-id, araḥ-id a Sidi Ɛdud. Allahu akbar. Cḥal aman aytma yetraḥen ɣar rebḥar, zat. Allah. Ij n lkimmiya n unẓar aytma tekka. Acḥal zeg umur ẓriɣ lqenṭart tegga yamyani. Tbarek Allah. Nɛemmi ṣwar, ssa walakin wa ǧi wa myaqa. Twala ma mani ruxa ssi tnejmaɛen marra qan. Yina tnejmaɛen di, xzam cḥal ɣa yiri jar da qamanit. Mara qqaren acfran uca ɛemmed xas ssiya. Xas. Wallah, ac mara wa tsired di si ris wadday. Ad tṣar deg yina tigbas uɣu. Aza ya tiɛura i tgit daqsa. Turim la. Am ya tili di tṣulat timeqqranin di rxawi. Mara tekkit ssiya, kcem nɛam cmi ɣa yiri dik. Mani sqarb xamu kamira da. Mara tekkit di ḍaɛ. Ara ḥetta tawi ḍar bḥawel. Dik tuzizt truxa tbarek Allah. Ya salam, ṣafi lmenḍer. Ya salam, ya salam, wallah lɛaḍim illa fekkaɣ tamcantin, ad gaɣ txawm ṣwax ssi aytma. Ṣwax ssi, ṣwax ic lmenḍer da ṣebḥan. Kan kidi wa tẓam itsemma i ssar n Ṛebbi. Mci gga, xzax mec di, xzax kidi di aytma, min xeddmen waman, xzax, ha. Wala ma la. Wa rxir n Ṛebbi aytma. Rxir n Ṛebbi mecḥal zeg umur ẓriya ma, am ujhran, iɣza iḥmer ictwiya. Tbarek Allah. Tbarek Allah, ma ca Allah. Aqcakum tḥebbur ass-a. Ku yeddi ma yegza tẓam. Mci gga taɛdiya zi ssiman gaɛ taḍḍayin, raḥum ttwaxsiya. Raḥet wa kenniw ɣa tɛicem lajwa da, subḥan Llah. Ssa zi Arif. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, teg lbaraka. Raḥet zdat aytma. Lḥemdu lillah. Rxir-nnes aytma bla ammas wa s-iqqaqel qiɛd u lḥal. Fiɛlan iwdan ǧi wa carzen ca, wa ggin ca li'anna mci tessnem, yeɛni, bnadem iqqar-as ad nḍaq igrin umni wa, walakin win igukkren x Ṛebbi, yeɛni, wekkel inna-s a weddi qa necc deg manaya, ɣa nẓar a t-id-yawi Ṛebbi. Marra iwdan qqan mliḥ rux yinni iggen manaya. Walakin nefs lɛibad ḍɛifa, nefs l'ammara bis-su'. Rada teqqar ca lla, qa ǧwi ami, wa ǧwi ami, neggas ami, wa stekwa ami. Ca bnadem itsemma itebbeɛ yinat, d hawa-nnes. Lqawm iɣẓa ameqqran. Bac tessnem illa manaya, wiya d aman nican. Bac tbadu tata xaṭar. Hin ccina ammu. Twalid, yettazzil zat ṣṣifat. Twalam aytma? Wa hiya weddi wa. Wa rxir n Ṛebbi d ameqqran. Qawm ixeṣṣum ɣa ciggi aytmani. Ya Ṛebbi lbaraka. Wa hiya weddi wa, mani ṣṣbaḥ icna. Ndurat. Nḥan ɛuǧ ddid, ḍḍayna nsi, zɛam ci dban cennejni. Iɣẓa aytma days aman aṭas, ci tessnem. Amya, mara itsemma ci nnejni days iḍan, a timart, mara wa yessin ixayta. Ya win ican. Days aman aṭas. Aẓat lqenḍat mec tegga zi ṭṭaf ṭṭaf. Maɛa lɛilm annahu tin wa tsemmi bu lqenḍat. Ɛuwar icen tsimma tekken-as waman cennec. Ṣafi. La aqell wala aktar. Twalam aytma, amcan axatar. Imucrin mara ma idduqqzen waman amyin, yini daysen iḥubaḍ d imeqqran. Tidi taṣḍat, taṣḍat, itsemma taṣḍaḥin ruxa, min teg. Aḥmi xas ttaɛgiben waman ccaten deg uḥbuḍin, teggen di aḥbuḍ. Dukkur yuǧǧ ɣumcani. Meskin ijum ḥaq, ci sixit tidin, meskin aẓuḍ ḥaq. Wa ǧibuḍina. Maca ma iḥwas ntixsan ncda. Yalla ssima ɣar ijuk ccuṭ gras ti kamira-nni, days 3 mitru mri tidi sixiri. Rɛqel walu. Swat zis dikkur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Di macna u drone, tiri sgaf tmcna. Yisi. Walakin asteɛmel f nneɣni wa, days mitru 20. Ha qawm aytma lmenḍer. Qeḍɛit, qeḍɛit. Gda isiḍan, gda isiḍan. Tbarek Llah. Zi ṭṭaf. Zi ssa. Taḍeɣmatin ɣirin. Iɛemma s waman jjitin ɣirin, days aman jaren kta. Mara nqeɛd akid aytma g iɣsa. Mliḥ i s-iɣ-d Remḍan, ǧu icci cawn ẓaruḥ, iqec gaɛd ɣ-d-yudat. Aɛzat aytma. Ma twaram ma lla iɣza. Iɣza ya ameqqran, i d-yusin di Temsaman, iwdan i yeǧǧan wassen ma yenǧa, di Temsaman, deg iɣza ya ameqqran, ṭṭaf ičča, uxeccum ɣa, zat rxir n Ṛebbi, nhar 26 zi cahr 3, nhar 15 yum di Remḍan, iǧan useggas, in ca Allah, ntemna zaf iqber. Anẓa ijher, ijher nican aytma. Amcan aruxa, bna, mci nqqa bna, mi yestafad s ttajarib, ruḥ mci jnaṣu, waɣ tessa. Ḥaq ḍreb twarix, ma yesida ɛgad, ttajarib di lḥayat aytma, itsemma bna, msɛellament aṭas n ḥwayj. Ssnex ma yesida ɛgad, ssnex amcan ama, mi ɣa beddex, amc twaram. Twaram. Ɣa Remḍan aytma. Mara inna ccan tilifun nuč. Ccan nuč ǧwiya minni qawa xafi tigget. Ma yemmi twalid aṣemmid bac cwiya setti Remḍan. Mazal tiyit, mazal. Taṣi yessar teswiɛt aytma. Hiya btiwa. Tamna ma tiggit sma di ṣṣura n muṣɣar. Zaz, zaz, zaz. Ha taqendart-nni iǧan ixeṣṣ ad taf ɣa موسوعة Guinness. Ta ixeṣṣ ad tgen di موسوعة Guinness, li'anna awwel lqendart tesɛeddu iwdan f ssuq tekken xas waman n ujnun. Iwa, mec tsemmi. Yak ṣṣḥab-ina taxeccuma, ufin maci d akken ɣir tura mtan, ira sɛina ɣir iḥmer, qwad maci ɛad uf ccum ṣṣbaḥ. Nara ma ngi di leɛqer. Tura ma la. Ɛad di mani taɛat. Mara nxek ussan. Samḥet-iyi wa qas nazix kamira yetma. Zat, zat. Qas nga tigi ɣza, qas di ccjura ya mara yesɛawi-tent, twaram-tent? Allah, ya Rebbi, taḍa ṛṛeḥmet n Sidi Rebbi yetma. Ixeṣṣ ma xas iḥmed. Ixeṣṣ ad yisi fassan, di ṣṣalat yini ḥemdu lillah Rebbi x nniɛmet. Ɛni nna mebra aman a yetma ic ḥact wa tiri. Ic ḥact wa triḥ ar zzat. Ic ḥact wa tiri g umcan-nnes. Iwdan heǧǧcen nefsiyan, heǧǧcen jasadiyan, heǧǧcen itsemma ɛeqliyan, min ma ynum ixef nwem, sers tast. Zayt uzizut, zay rbiɛ. Tbarek Allah, ma ca Allah. Atas n iwdan tsajjan dukkan. Aqc, tura. Cu, aqc mi tabaɛ mi tcinu. Tura, atas n iwdan. Wa ya ɛdan di mani, yestɛdud di mani, ya. Taxzut yetma. Mi iɛezzu deg win, mi iɛezzu di ɛduni. Nic iqqimen. Mara ixeṣṣ ad iɛdu, txeṣṣ-as uẓru. Wallah, ma ktiɣ tayetma. Ɛezwan ɣ ixef-nsen. Xezza wa xezza. Akkum ayetma. Zat lxir n Rebbi, xezza. Xezza. Tura men. Ixza di saman. D ṣṣuṣ akira. Ccti sayuc. Allah yeḥfeḍ. Zaman ayyam cdeg n waman da. Ha. Ya, taɛeddi mani. Lemmer bnadem itsemma ɛmas lbaṣira. Muhim, ayetma, qec ad ssemɣaɣ fiha. Ṣafi, nḍer tura. Ya salam. Ya salam, ya salam. Lḥemdulillah. Zat i ṭṭabiɛa cenjinu, zat mani ayetma. Zat. Ya Rebbi. Qec tesriɣ wa, qec tenɣni ssiṭ ṭafinu. Tesriɣ wa ruxti ɣra. Am zzitun wala ktar. Zay nsida, ixṣum zumi xas, zay ddikur di tfitit. Tura, wina ma cnaw ncah. Smik ssid taqbit, uxcum, ha, ɛam n tekmer. Tbarek Allah, ya lxir n Rebbi, tmani, ha? Bac ndewwer ɛla lmenẓer ljamil. Cini xtn ca teqqim ddamu. Atta d ɛla tmurt. Ca d as-txezza d amya. Ma tfeṭ lqeṭṭa taṣebḥant wala tennaḍ-ines. Tbarek Allah. Cḥal aman. Muhim, vidéo aytma n ɛam 26, zi chan 3, 2024. Sami ɣzam cigga. Tura msya malla. Zi ṭṭaf ṭṭaf. Ama sut si zi ɛerqent ɛerqent. Haqct. Zi ɛerqent ɛerqent. Awen-d-usiɣ cwiya n tuzizwet s ḍḍayin. Mas nḥuṭ cwiya beɛd uxeṣṣum ɣer ambraca. Walakin Remḍan ma yettejjay. Aqci meḍran uxeṣṣum. Aywa, ṣafi. Yerḥem Rebbi, ncallah. Semḥet-iyi aytma, qa Remḍan aytma ɛla tay. Ijḍaḍ iɛjeb-asen lḥal. Zyan, lmenḍer a aytma. Taɣzut i s-qqaren umcan a aytma. Qqaren-as Taɣzut, tusi-d deg Ṣṣumar. Zdat tura mi aqeǧǧum-in af daɛnin. Raḥen. Raḥen msaken, rcen. Aqc ma s-id-qɛedx a aytma. Ṣṣid ɣermeɣ, ha. Tura, zdat iɣzar. Ana wa, ana wa. Bac nkemmel ddura-nnex, naweḥ. أستغفر الله يا ربي. Tura ma a aytma iɣzar zi wa rbiɛ. Cuf smi di jer nhara. Tura. Zdat, zdat. الطبيعة. الله عز وجل. Asemmiḍ mara yeffeɣ ddaysin-a, turc. Rriḥ n tilifun, safi tayyeb. Ad awiɣ ssa. Asemmiḍ tilifun. Mrekkez cwiya, yekki xuj. Cnu wa a aytma ɛla xir. Ɛla xir cwiya teɛjib ca dɣa ma xeṭṭes bac ad tessnem. Hada ḥal iqruj. Ɛemri bnadem ifsus. Jad imzan qaǧi kan temsizzem, mǧi cmu ddim newḍit. Walakin bnadem ḥadik cwiya ṣafi. Bas tura a aytma. Zɛama ci gganix. Wiya zɛama nnican. Zɛama ci tezziɛt iggit. Allah. Aqawem a aytma. Amcan a ruxa ad nweddeɛ إن شاء الله. الأجواء xattina. Amec twaram, اللهم لك الحمد, iɣzar a aytma wiya d aman fwarti. Mec aṭas g waman ẓriɣ axda di Msaman di Arif. Ij lkimmiya n waman temɣar, temɣar, temɣar s waṭas. الحمد لله, ad ig Ṛebbi lbaraka. إن شاء الله, nniɛmet taxaxt tdewri, إن شاء الله, s rrezq d ṣṣeḥḥa dra-neɣ. Ad nẓum Ramaḍan ad iqqim, إن شاء الله, إيمانا واحتسابا. Amec twaram a aytma iɣzar iḥmer. اللهم لك الحمد. Ruxa qqimet kidi, ssreɣ qɛdex. Tmenniɣ إن شاء الله arin stewfawen الأجواء nisi-yawen manaya. Kenniw cejjɛet-aɣ, اشتركت كين في القناة. ويكون خير إن شاء الله. Lqanat-a qa wa tẓarrem illa ḥaja ma yenfɛen wa bac ad tessnem a aytma. Bac necqaw zɛama wa ncax ci ḥajet. Ad teffeɣ x lmabadi-nnex x lislam, nix x lmabadi-nnex k iwdan teḥtaram wiya d irifiyen. Fa d manaya a aytma, nbecca إن شاء الله di ca n vidéo nniḍen. Tmenniɣ ad tirim mliḥ. رمضان مبارك سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إن شاء الله. والله العظيم ma sxiɣ ad ssijuɣ a aytma, walakin la charge iqḍa-yi. La n tilifun, la n kamira. Aw nteswejdex vidéo ad nṣewwax bac إن شاء الله nfyarjem nhara. Lǧew qa ci commencé yettṣeffa. الحمد لله، yeɛni, itfewwej cwiya lḥal. Ad nẓar waru xaṭer ad yiri ca n rbiɛ, ca n rbiɛ ad yiri, ca n rbiɛ zay, إن شاء الله. Ad nɣebba cwiya n tsawa, cwiya n vidéowat. Uca d manaya a aytma, ad nemsagaɛet إن شاء الله, i ssaɛet nneɣni n xir. سلام الله عليكم جميعا.